ላክ የሚያሳርፍና የሚያረጋጋን ቅዱስ መንፈስ ለቤተሰቦቹ ላክ የሚያሳርፍና የሚያረጋጋን ቅዱስ መንፈስ ለቤተሰቦቹ ላክ ጠባቂውና ዕድል በክርስቶስ በእርሱ ያለ ክብር ላንተ ይገባል ከእርሱ ጋራ ከመንፈስ ቅዱስ ጋራ ይዜኒ ዘልፈኒ ወለዓለመ ብርሃነ
ብርሃነ መስቀል ሀገረ ሕይወት መንግሥተ ሰማያት ያውርስልን። ለቤተሰቡ ሁሉ መጽናናትን መረጋጋትን እንዲያድልልን አባታችን ሆይ ብለን እንጸልይ። አባታችን ሆይ በሰማያት የምትኖር ስምህ ይቀደስ፣ መንግሥትህ ትምጣ፣ ፈቃድህ በሰማይ እንደሆነች እንዲሁም በምድር ትሁን። የዕለት እንጀራችንን በደላችንን ይቅር ሁሉ ይቅር በለን እኛም የበደሉንን እንደምንል፣ አቤቱ ወደ ፈተና አታግባን፣ መንግሥት ያንተ ናትና ኃይል፣ ክብር፣ ምስጋና ለዘላለሙ አሜን። እመቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም ሆይ በመልአኩ ቅዱስ ገብርኤል ሰላምታ ሰላም እንልሻለን። በሐሳብሽ ድንግል ነሽ፣ በሥጋሽም ድንግል ነሽ። አሸናፊ እግዚአብሔር እናት ሆይ ሰላምታ ላንቺ ይገባሻል። ከሴቶች ሁሉ ተለይተሽ አንቺ የተባረክሽ ነሽ፣ የማኅፀንሽም ፍሬ የተባረከ ነው። ጸጋን የተመላሽ ሆይ ደስ ይበልሽ፣ ልዑል እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነውና ከተወደዱ ልጅሽ ከጌታችን ከመድኃኒታችን ከኢየሱስ ክርስቶስ ዘንድ ይቅርታና ምሕረት ለምኝልን ኃጢአታችንን ያስተሰርይ ዘንድ ለዘላለሙ አሜን። አረፍ በሉ። ብፁዕ አባታችን አቡነ ፋኑኤል በዋሽንግተን ዲሲና አካባቢው አህጉረ ስብከት የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን ሊቀ ጳጳስ፣ የቅዱስ ሲኖዶስ አባል፣ የተከበራችሁ አባቶች ካህናት፣ የተከበራችሁ እግዚአብሔር ቤተሰቦች እንደምን አረፈዳችሁ። ዛሬ ወንድማችንን በዚህ ቤተክርስቲያን አቶ ጌታቸው ወይም በመንፈሳዊ በክርስትና ስማቸው ብርሃነ መስቀል የዚህ ቤተ ክርስቲያን የረጅም ጊዜ የረጅም ዓመታት አባል በመሆን አንዳንድ ሁኔታዎች በተለይ ሰላሙ በደፈረሰበት ጊዜ ለሰላሙ አስተዋጽኦ በማድረግ በመሸምገል ትልቅ አስተዋጽኦ በቤተ ክርስቲያኑ አድርጓል። በታመሙ ጊዜ እንደሰማን ዋሽንግተን ስፓስ ሴንተር ካህን ልከን ከሰላም ቀሲስ ሶሎሞን አንድ ሰው ብቻ መግባት ስለሚችል ገብቶ የሚገባውን መንፈሳዊ አገልግሎት ሰጥተው ከዚያም እስከ ዕለተ እልፈታቸው ድረስ ብርሃነ መስቀልን ማረልን፣ በስጋ በነፍስም በስጋ ማረልን እያለች ቅድስት ቤተ ክርስቲያን ጸሎት ስታደርግ ነበረ። ዛሬ እንደምታውቁት በኢትዮጵያ ቤተ ክርስቲያን ስርዓት 40 ቀን ጸሎቱ የሚደመደምበት ሱባኤው የአብይ ጾም ሱባኤ የሚደመደምበት ቀን ነው። እንደገናም ዛሬ ስላሴዎች ናቸው። እኚህ ሰው ትልቅ ሰው መሆናቸውን እግዚአብሔርን ለዚህ ቀን ስለጠራቸው የጸሎተ ፍትሐታቸውና ግብአተ መሬታቸው የሚደረግበት በመሆኑ ቅንነታቸውን ይመሰክርላቸዋል። ሰዎች ነንና በሰውነታችን ጉለት ይኖረናል ሁላችንም። ነገር ግን አቶ ጌታቸው የጎላ ጉለት ምንም ነገር የለባቸውም። የሰላም ሰው ናቸው። በእንባ ጭምር ሲያስታርቁ ነው የኖሩ። ከዚህ ቀጥሎ ጊዜ እንዳልወስድ አቶ በጸሎት በቀለ መጥተው ወደ መድረኩ የቤተሰቡን መርሐ ግብር ይመሩልናል። በስተመጨረሻ ብፁዕ አባታችን ቃለ ምዕዳንና ማጽናኛ ትምህርት ይሰጡናል። አቶ በጸሎት ወደ መድረኩ ባኮን። እንደምን አደራችሁ። እንደምን አደራችሁ። በዛሬው ቀን እዚህ ተሰብስበን ወንድማችንን የጌታቸውን መሸኛ ጊዜ ለተሰብን እያመሰገንን ከዚህ ቀጥሎ የአቶ ጌታቸው ልጅ ብጻብ ጌታቸው ንግግር ያደርግልናል። እሺ፣ ይቅርታ አቶ አማረ ጌታቸው ወንድም ያደርጉልናል። እሺ፣ በመጀመሪያ ይህንን የመሰለ ስነ ስርዓት ለአቶ ጌታቸው
ሲደረግ ዊትነስ በመሆናችን በማየታችን የተሰማንን ደስታ ለቤተ ክርስቲያኗ ያለንን አክብሮት ለአባቶች ያለንን አክብሮት መግለጽ እፈልጋለሁ። ከዚህ እንግዲህ በመቀጠል ብዙ ጊዜም ላለመውሰድ በቀጥታ የአቶ ጌታቸውን የህይወት ታሪክ እናነብና ከዛ ደግሞ ልጁ ብጻት ልጁ ሩት ከጓደኞቹ መካከል ደግሞ አቶ ተመስገን ከዛ ደግሞ የጌታቸው የእህት የልጅ ልጆች እዚህ ላይ መገኘትና ሁለት ቃል መናገር ስለፈለጉ እነሱ እናመጣለን። አሁን ጊዜ ሳልወስድ በቀጥታ ወደ ህይወት ታሪኩ እንገባለን። የአማርኛ ክፍሉን እኔ አነባለሁ። በእንግሊዝኛ የተጻፈውን ደግሞ ጌትሽ አጎቷ የሚሆነው የታለች ትመጣና ታንብልናለች። ኦኬ። አቶ ጌታቸው ከበደ ከ1947 ዓመተ ምህረት እስከ 2015 ዓመተ ምህረት የህይወት ጊዜያቸውን በዚህ ዓለም ላይ ነበሩ። አቶ ጌታቸው ከበደ ከእናታቸው ከወይዘሮ ቀጸላ ወልደአብ እና ከአባታቸው ከአቶ ከበደ ደምሴ በ1947 ዓመተ ምህረት በኢትዮጵያ ተወለዱ። አቶ ጌታቸው የሁለተኛ ደረጃ ትምህርታቸውን በአዲስ አበባ ተፈሪ መኮንን ትምህርት ቤት ካጠናቀቁ በኋላ በ1965 ዓመተ ምህረት ለከፍተኛ ትምህርት ወደ አሜሪካ ዋሽንግተን ከተማ መጡ። በዋሽንግተን ከተማ በዩኒቨርሲቲ ኦፍ ዲስትሪክት ኦፍ ኮሎምቢያ የባችለር ዲግሪያቸውን በሆርቲካልቸር አግኝተዋል። በትምህርት ቤት ቆይታቸው በእርሻና በፖለቲካ ማህበራዊ ጉዳዮችን ዘርፍ ልዩ ፍላጎት ነበራቸው። ትምህርታቸውን ከጨረሱ በኋላ ለጥቂት ዓመታት በቦስተን ከተማ የኖሩ ቢሆንም ዋና መኖሪያቸውን ያደረጉት በዋሽንግተን ሜትሮፖሊታን ነበር። በዚህም ጊዜ በትዳር ዓለማቸው ብጻት ጌታቸው፣ ስምዖን ጌታቸውን እና ሩት ጌታቸውን ልጆቻቸውን አፍርተዋል። አቶ ጌታቸው በተለያዩ የትራንስፖርት አገልግሎት ድርጅቶች በኃላፊነት ከ30 ዓመት በላይ ሰርተዋል። በዚህ የሥራ ዘመናቸውም በሥራ ባልደረቦቻቸውና በሙሉ ተወዳጅና የተከበሩ ነበሩ። በተለያየ መልኩ ለማህበራዊ ፍትህና ለመንፈሳዊ ተግባር ካሏቸው ባህሪዎቻቸው ውስጥ ሰው ወዳድነታቸው፣ ከሁሉ ጋር ተግባቢነታቸው፣ ሰውን በሰውነቱ ብቻ አክባሪነታቸው፣ ዘመድ ወዳጆቻቸውን አሰባሳቢነታቸው፣ ራሳቸውን ለሌሎቹ አሳልፈው በመስጠት የኖሩ በሁሉ ዘንድ መወደድና መፈቀርን የተላበሱ በመሆኑ ታላቅ አርአያነታቸውን አሳልፈውልን አልፈዋል። አቶ ጌታቸው ባደረባቸው ህመም ምክንያት በሚድስታር ጆርጅታውን ዩኒቨርሲቲ ሆስፒታል ሲረዱ ቆይተው እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር በኤፕሪል 3 2022 ዓመተ ምህረት ከዚህ ዓለም በሞት ተለይተዋል። አቶ ጌታቸው በልጆቻቸው በርካታ እህቶችና ወንድሞቻቸውና የእነሱም ልጆች እንዲሁም ስፍር ቁጥር በሌላቸው ዘመዶቻቸውና ጓደኞቻቸው ዘንድ በጠንካራነታቸውና በበጎ አድራጎታቸው ሲታወሱ ይኖራሉ። በደረሰብን ሐዘን ከሩቁም ሆነ በቅርብ ሆናችሁ ላበረታታችሁን፣ ላጽናናችሁን፣ የሐዘናችን ተካፋይ ለሆናችሁ ሁሉ ከፍ ያለ ምስጋናችንን እናቀርባለን። ልጆቻቸውና ቤተሰቦቻቸው። ኦኬ፣ አሁን የእንግሊዘኛውን ቨርዥን ታነብልናለች።
Good morning. Thank you for coming to celebrate my uncle, ጌታቸው Kabada's life. Mr. ጌታቸው Kabada was born in Ethiopia to his father, Mr. Kabada Damse, and his mother, Miss Kasala Walda'ab, in 1954. ጌታቸው completed his secondary education at Addis Ababa Teferi Makonnen School. He later moved to the US in 1972 to complete his higher education. He received his bachelor's degree from the University of the District of Columbia in horticulture. During his time in school, he had interest in agriculture, politics, and community advocacy. After graduating, ጌታቸው lived in Boston for a few years, but later returned to DC, where he lived most of his life, married, and became a father to 3 beautiful children, ፍትሐት, Simon, and Ruth ጌታቸው. He worked for over 30 years in managerial positions for various companies within the transportation industry. Throughout his career, he was respected and loved amongst his colleagues. ጌታቸው was involved in multiple community, justice, and spiritual services. He was known to be a very loving person who brought people together and who put others before himself. His warm and welcoming nature was cherished among his family and friends. ጌታቸው was under medical care for his illness at MedStar Georgetown University Hospital until his passing on April 3rd, 2022. He will be remembered by his children, sisters, brothers, and numerous relatives and friends for his strength and perseverance. We would like to pass our heartfelt gratitude to everyone who has shown love, comfort, and respect in this difficult time. Thank you. I would like to now introduce my cousin, ፍትሐት, the eldest son of ጌታቸው. Thank you. Thank you all for coming today to celebrate the life of my father. So I want to take some time to share my thoughts and how I saw my father live his life. The blue gladius flower represents strength, decency, integrity, and togetherness. My father's life can be symbolized by this flower and summarized in one word: empathy. In 1972, he boarded a plane to leave the only home he had ever known, Ethiopia. My father planned to return with American higher education that would help him become a flower farmer. However, fate had other plans in store for him. Rather than physically planting seeds in the ground, my father planted the seeds that blossomed into a community that would later grow in overabundance over the course of his life. He learned how to grow these seeds during his childhood in Addis, as he saw firsthand how a person's community can bring joy, make life meaningful, and bring solace. From what I gather, the front door of his childhood home was like a revolving door without a lock pad on it, as his mother embraced her neighbors, friends, family, and associates with open arms. I think this experience shaped my father's worldview and his role in the world, a perspective that was the wall that he leaned on when he experienced bumps in the road and the path of life. Like most young immigrants entering a new country, I'm sure my father experienced moments of discomfort and pressure from his new environment. But my father's community was his solace. Over the years, I and my siblings had a front row seat to how he was received by his community members. We were in awe of the ease with which he formed human connections and the trust others instilled in him. Like a hard-working farmer has rough hands from helping his flowers to flourish, so did he. Life is not perfect. The world certainly is not paradise, but he tried to make it a little kinder by molding his community to be a haven where he met you as a whole person rather than someone defined by their role or occupation. Upon meeting my father, you cannot deny his humanity.
By the time you finished a cup of coffee together or caught up on how one another's children were doing, it was hard to recognize him as another person on the street who you engaged in another transactional relationship. Although my father was reserved, his steadfast presence illuminated his earnest nature, much like the light bulb that lightens a dark room. And as a light in his community, he was with them in their hour of need, whether it was providing emotional support to those battling health challenges or those who needed a helping hand in the form of grassroots social justice, or simply providing words of comfort. He was there. Despite building these lasting bonds, my father found comfort in silence. This in turn, I think, made him an ideal patient, as he endured medical hardship without complaint. He thought deeply about the intersection of his community, the church, and social justice. And as such, this led him to his work as an executive board member for here at St. Michael's Church. When illness entered his world, he continued to delve into his work at St. Michael's. While many who battle medical illness feel lost and confused, he leaned in and continued to embrace life as he believed relationships gave life meaning. While today's program pamphlet mentions his professional life in the transportation industry, the funny thing is it may surprise many of you of his impact on the American coffee industry. Legend has it that he drank so much Starbucks coffee as catch-ups with his community members that over the years, Starbucks had no choice but to introduce an Ethiopian coffee roast for its series of customers. His family and community were the nutrition for his soul. That same spirit made things like catch-ups, family gatherings, and social events both possible and necessary. He needed that vital human contact. Even in later chapters of his life, his unwavering optimism masked his morality to those even close to him. This made it seem as though his time on earth was abundant, and why not? But ultimately, time is the most precious commodity that we have. While most pursue self-serving matters, my father lived for his children, family, and community. And as such, his story will continue to be told uncompromised by his authentic intentions that built his legacy. Like a blue glazed flower, his roots or legacy have been planted and will continue on through each one of us. Next, I'd like to introduce my sister, Ruth, to share some thoughts as well. I want to start off by thanking everyone for coming to celebrate my father's life. Seeing the amount of people here today just goes to show how much of an impact he has made on many people. My dad always encouraged me to use my voice, and there's no greater way than to use it to pay tribute to him. It's with great honor that I get to speak today and share with everyone some of my favorite memories of my dad. Being here at St. Michael Church definitely feels like a homecoming for my dad, me, and I'm sure my brothers as well. My dad was very active in the church, and I know his soul is resting here peacefully. I also grew up in this church attending Sunday school, and it feels very great to be back at home. When I look back in time, Saturdays and the weekend surpass all the memories of my dad because of the quality time spent with him. As a child, my brothers and I spent the weekdays focusing on school, and the weekend was our time with our dad. I remember the excitement I had waiting for my dad's arrival at home. I would always look outside the window and wait for his car to pull up. My dad was notorious for having a loving, free spirit. That's what I enjoyed most about our Saturdays. Nothing was ever planned. Every single Saturday, he would ask us what we wanted to do, and my brothers and I would vote on it
and we would be off on our next adventure. Usually we would explore the DC area or visit family members, but every moment with him was an enjoyable one. You could see how much he loved his family. He was always full of life and love. It's still hard to think of a Saturday or any other day without my dad, but I know his spirit always lies within us. Life is a blessing, and to get to share it with him and see how much of a selfless man he was has been a blessing. My dad always told me to always have faith in God. Kaku, I know in every chapter of my life, you will always be watching, and I promise to continue your legacy. This isn't a goodbye, but a celebration for all your accomplishments and love you have left behind. እሻውን ደግሞ ወደዚህ መጥቶ ከወዳጆቹ ጓደኞቹ መካከል ነው አቶ ተመስገን። ስለ ወንድማችን ጌታቸው ከበደ ከጓደኞቹና ማህበርተኞቹ ጌታቸው ለኛ ከዘመድ በላይ ነው። የጌታቸው ጓደኝነት ለብዙዎቻችን ወደ 30 ዓመታት አካባቢ ቢሆንም ለሌሎች ደግሞ ከዚያም በላይ ነው። ለጓደኝነታችን ዋና ምክንያት ሃይማኖታችን ነው። ይኸው ዛሬ የሥርዓተ ፍትሐት ጸሎት የተከናወነበት ካቴድራል የደብረ ምሕረት ቅዱስ ሚካኤል ቤተክርስቲያናችን ነው። ጌታቸው ቤተክርስቲያናችንን ቅዱስ ሚካኤልን የተቀላቀለው በቻይና ታውን ያለን ነበር። በዚያን ጊዜ ጀምሮ ተለያይተን አናቅም። ሌላው የጓደኝነታችን ምክንያት በታላቁ መልአክ በቅዱስ ሚካኤል ስም ጽዋ ማህበር መስርተን በእለቱና በየጊዜው እንገናኝ ነበር። ጌታቸው ከዚያን ጊዜ ጀምሮ ሕይወቱ እስካለፈበት ጊዜ ድረስ ዘርፈ ብዙ አገልግሎትን ለቤተ ክርስቲያናችን በቀጥታም ሆነ በተዘዋዋሪ ያበረከተ ቅንና መልካም ሰው ነበር። ባለፉት 50 40ና በተለይም 30 ዓመታት በሀገራችን ኢትዮጵያ ውስጥም ሆነ በውጭ ለምንኖር ኢትዮጵያን የፈተና ወቅት በተለይም በሃይማኖታችንና እምነታችን ዙሪያ ሁሉ ወንድማችን ጌታቸው ያለማወላወል በጽናት ለእውነትና ለፍትህ በመቆም የእውነተኛው ሰው ስብዕናና ማንነት ያስመሰከረ ሰው ነበር። ወንድማችን ጌታቸው ውስጥ ከነበሩት አገልግሎት ለአብነት በቤተ ክርስቲያናችን በተቋቋመው እድር ተመርጦ በኮሚቴ አባል ሆኖ ለረጅም ዓመታት አገልግለዋል። የቅዱስ ሚካኤል ቤተ ክርስቲያናችን የ25ኛ ዓመት የምስረታ በዓል በኮሚቴ አባልነት ተመርጦ በበዓሉ የተሳካ ውጤት እንዲገኝ ካደረጉት አንዱ ነበር። ወንድማችን ጌታቸው አንደበተ ቁጥብ፣ ትሁት፣ ትዕግስተኛ እና ከማንኛውም ሰው ጋር መግባባት የሚችል ተወዳጅ፣ እውነተኛ ክርስቲያናዊ ስነ ምግባር የታነጸ ሰው ነበር። ወንድማችን ሳናስበውና ሳናስታምመው በድንገት ከኛ በመለየቱ የሁላችንም ልብ ተሰብሯል። ፈጣሪ ነፍሱን በአጸደ ገነት
ከደጋጎቹ ያኑርልን። ለወዳጅ ዘመድ፣ ለጓደኞቹ፣ ለቤተሰቦቹ መጽናናትን ፈጣሪ እንዲሰጣቸው እመኛለሁ። እግዚአብሔር ይስጥልኝ። ኦኬ፣ አሁን ደግሞ ከዚህ ቀጥለን አጎታችን የሚሉት ግን ጓደኛቸው የሆነ ናቸው። በእድሜው አነስ ያለ ነው። እዚህ ጋር መጥቶ ንግግር ያደርጉልናል። Gettys, my one and only Gettys, how could you leave us like this? You had so much ahead of you, but your time got cut short. You have helped me when I needed you most. I can't even count, but the smallest stuff did make a big impact for me. He always checked up on people, and he would never forget my birthday. Every year, I would get a card saying, "Love Gettys." I would never forget how excited I would be when you gave it me. And all I have to say is, I love you, Gettys. It was your time, and God called you. I love you. አሁንም ደግሞ እንደዚሁ አጎቴ የምትለው ግን ጓደኛዋ ነው። ይኸው ንግግር ታደርግልናለች። I don't know where to start right now, but thank you all for coming to celebrate my uncle's life. April 3rd, 2022 was the hardest and worst day of my life. I feel like I lost a piece of me. My heart is shattered that I can't explain. Gettys was like my father. He would treat me like I was his daughter and would give me the amount of love a daughter needs. He has always been there for me and my family and has helped my parents raise me. Living with him my whole life has showed me how much of a strong girl I am, and that giving up is not for the strong, but for the weak. Whenever I had homework that I didn't understand, he would always help me, even though he was busy, instead of kicking me out of his room and telling him to stop bothering him. Whenever I was upset, he would cheer me up and make me realize that life's too short to stay caught up on the things that make you upset. Whenever I thought I needed to look better, he would always tell me, "Annabelle, you look beautiful just the way you are. You don't need makeup. You don't need to paint your nails. You look pretty just like this." Gettys would always love to show his emotion and make statements, so we would almost argue over the dumbest things. But that's what made our bond so special. We would always argue, but I would end up giving up after every argument because he would never give up. And he is so strong. He is one of the only people that I know that is that strong. Gettys has known me all 15 years of my life and knows every little thing about me. He would always tell me when I was growing up and wouldn't miss a day without saying, "I can't wait until your graduation and until you make us all proud. And I can't wait to see you look so beautiful in your cap and gown." What makes me most sad is that he can't physically be with me and see me graduate and look so beautiful like he imagined, but he was always look upon me from above. I have made Gettys a promise, and that is on making sure our family stays together and visits each other. He was always the one to go around and visit everyone as much as he could. I will miss him coming to my house to visit me and my family and always take me and my brother out on Fridays. I will never have someone to check up on me all the time like he did. And one of the last things I have to say is to Gettys himself. Gettys, my one and only, my father, my favorite uncle, my best friend. I love you so, so much. You've helped me through everything and taught me so much. I miss you incredibly. I can't explain and will never forget about you. I will always think about you every day, and there will never be a day that will go by that I don't think about you. I can't stand that you left me like this, but your time had to cut short. You have made the biggest impact in my life. Even the little things you did, like buy me pizza every Friday, made me the happiest girl in the world. You would never forget my birthday present every year. I will always miss my card saying, "Annabelle, I love you, happy birthday, love Gettys." I will never forget how happy these words made me and how much they made me feel loved. And I really wish he could have been there for my birthday next week.
Gatish, I'm so sad that your time had to come and that God called you. I will never forget those last words you said to me. Hi, Annabelle. How are you? I love you. They will forever be playing again and again in my head and will always be my few favorite words. Gatish, I hope you understand how much I miss you, and it feels like I've lost my father, that can never be replaced. I have no idea what I will do without you, but I love you so much, and I know you are resting in peace. Bye, Gatish. I love you. እሺ አሁን ደግሞ እርግጥ የጊዜ ጥረት አለን፣ ግን ናኦሚ ከሲያትል ድረስ ነው የመጣችው እና ስላጎቴ ትንሽ ነገር ልናገር ብላ ስላለች ንግግር ታደርግልናለች። Hello everybody, thank you so much for coming today to celebrate my uncle's life. Today we celebrate a champion. My uncle Getish was a fighter until the end. He showed us what resilience and perseverance looked like, and what that alone made him a winner in the game called life. He was dedicated and committed to beat the odds, and I am blessed to have had an uncle who inspired me to always look at the bright light at the end of the tunnel, to be optimistic and to always push forward. My uncle was an amazing father. He raised 3 educated, beautiful and kind-hearted children, Bitzat, Simone, and Ruthie. His eyes always lit up when he spoke about his children. My uncle was also a loving brother. He was a family man. He took advantage of every opportunity. He wanted to bring family together. He was the life of the party, had a great sense of humor. He always had the silliest jokes to make us all laugh. My uncle loved to socialize with people. He was a selfless man. He touched so many lives. He was attentive and would listen to everyone's problems and offer solutions. He was filled with intelligence and wisdom, so everyone could count on him. Most importantly, Getish was the best uncle a niece could ever ask for. He would always do the best to attend important events in my life, whether it was high school or college graduations, some of the best of times, but he was also there for me during my lowest point in life, when my mother was ill, and he just dropped everything without hesitation and showed his endless love and support. Words cannot describe how much this meant to me. He was there, that ray of sunshine that I needed. Unfortunately, he passed away on April 3rd, 2022. This is the most difficult and heartbreaking loss, but his legacy lives in the many lives he affected. To Bitzat, Simone, and Ruthie, I'm sorry for your loss, but you won't be alone. You will always have memories of your father to make you smile. To my aunts and uncles, I am sorry Getish is no longer with us, but remember the happiness you felt with him around. I am here for you all, and all these lovely people paying their respects today is a testament to the kind of man that Getish was. Uncle Getish, may you rest in eternal peace. We will miss you. እሺ በጣም አመሰግናለሁ። አሁን የመጨረሻው ነገር የሚያደርግልን አንድ ሰው ስለቀረኝ ነው። Gatish was my second uncle, but I considered him like another father. From the day I was born, I was with him. For almost 10 years, he lived with my family. He was one of the nicest people and cared a lot for people. While we lived together, we would do a lot of things together. Every now and then, we would wake up early, and Gatish would take me and my sister to church. On some Saturdays, Gatish would take us to Maryland to visit his family and friends. After we had moved out, he cared and visited us almost every Friday to take us somewhere like a park or a restaurant. We were always a team whenever we would argue with my sister or anyone else. You never backed down in an argument. He made a big difference in my life, and I don't know where I would be without him. I wish you would be here to watch me grow up, but your timer ran out. I hope you are hearing this and in the hand of the Lord forever. I love you.
እሺ በጣም እናመሰግናለን ሁላችሁም። እያንዳንዱ ሰው ንግግር ቢያደርግ እንደሚፈልግ አውቀዋለሁ። ጌትሽን የሚወድ በሙሉ ምንም ጥያቄ የለኝም ለሱ እና አሁን እንትኑን ለመጨረስ እና ወደ ቀብሩ ስነ ስርዓት እንድንሸጋገር ከዛ በፊት ደግሞ ለአባቶች ማሸጋገር ስላለብኝ ያለው ሁናቴ ከዛ በፊት በሁላችን ስም ጌትሽን በምትወዱት ጌትሽን በምታውቁት ስም በሙሉ ትንሽ ግጥም አዘጋጅቻለሁ። እሷ ማሳረጊያችን ትሆናለች ማለት ነው እና አንተ ጌትሽ ወንድማችን የሁላችን ብዬ ነው ርዕስ የሰጠሁት። ውዱ የኔ ብቻ ጌትሽዬ እንዳልልህ አውቀዋለሁ ምርጫ አታውቅም የሁሉ ነህ። ልጆችን ትወዳለህ፣ ቤተሰቦችህን ታፈቅራለህ፣ ለጓደኞች ትሰዋለህ፣ ሁሉን በባስሪ ትፈልጋለህ። በሃይማኖትህ ሁሌ ጸናህ፣ የታመመን ትጠይቃለህ፣ የከፋውን ታጽናናለህ፣ አዛውንቱን ትረዳለህ፣ ልጆቹንም ታዝናናለህ። የማይሰለች ጠያቂያችን ሳናስበው ትገኛለህ ከበራችን። አንተ ጌትሽ ወንድማችን ይሄ ሁሉ ሊቀርብን ሱሳችን ነህ ልማዳችን። ጌትሽዬ ለመሆኑ ስንት ሰው ነህ? 10 100 ወይስ 1000 ሰው ነህ? ለሁላችን ጊዜ ያለህ። አንተን ማጣት መች ቀላል ነው? ምንስ አድርገን ምንስ ሆነን ልንችለው ነው? አንድ ነገር አለ የምናውቀው፣ አንተን የሰጠን ፈጣሪያችን ነው። ስለሰጠንም እናመስግነው። የወሰደህም አምላካችን ነው። አንተን ወስዶ 3 ልጆችን የተካልንን ዛሬም ነገም ሁሌም እናመስግነው አምላካችንን። በዚህ እናሳርገዋለን። ይህን ንግሩን በመለከት ወደ ቤተክርስቲያኑ እናስተላልፋለን። ከዚህ ቀጥሎ ያለውን ብፁዕ አባታችን አቡነ ፋኑኤል የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን ሊቀ ጳጳስ በዋሽንግተን ዲሲና አካባቢ የሀገረ ስብከቱ ሊቀ ጳጳሳችን ቡራኬና ማጽናኛ ይሰጡናል። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ቁጭ በሉ። አንድ ጊዜ ትንሽ ታገስ በሉና ጨርሳለን። ግብኢ ነፍሴ ውስተ ዕረፍትኪ የዳዊት መዝሙር 114 ቁጥር 7 ቅድም በጸሎት በፍትሐቱ ላይ የተሰበከው ምስባክ ነው። ነፍሴ ሆይ ወደ ዕረፍትሽ ተመለሽ ግቢ ይላል። ነፍስ የእግዚአብሔር ስጦታና እስትንፋስ ናት። ነፍስ የለበሰችው አካል ስጋ አፈር ነው፣ ከምድር የተገኘ ነው። እግዚአብሔር አምላክ ሰውን ከምድር አፈር አበጀው ሰራው ይላል በኦሪት ዘፍጥረት የመጀመሪያው ምዕራፍ 2 ላይ ሰውን ከምድር አፈር እግዚአብሔር ካበጀው ከሰራው በኋላ የሕይወትን እስትንፋስ እፍ አለበት ይላል። ከዚያ በኋላ የሚንቀሳቀስ ሰው ሆነ። አፈር ወደ ሰውነት ተቀየረ።
ስለዚህ ዳዊት ይህች ነፍስ በለበሰችው አፈር ወይም ምድር እረፍት አልነበራትም ማለት ነው። ሁልጊዜ ነፍስ ኑሮን ለማሸነፍ መውጣት መውረድ፣ ብዙ ድካም፣ ህመም፣ ብዙ ነገር በሰው ልጅ ህይወት ውስጥ ይፈራረቃል። በዚህ ውስጥ ሁሉ ነፍስ ትጨነቃለች። ነፍስ ከስጋ ጋር አብራ ስላለች ማለት ነው። በመጨረሻ ግን ሰው ነፍሱ ከስጋው ስትለይ ነፍስ ወደ ዘላለማዊ እረፍቷ ትሄዳለች። ስጋ ግን የተገኘው ከአፈር ከምድር ነውና ወደ አፈር ወደ ምድር ይመለሳል። ስጋም ተመልሶ ወደ መጣበት ወደ አፈርነት ይቀየራል። ስለዚህ ነው ሰው ሕያው ነው አይሞትም የምንለው በለበሰው ስጋ ሳይሆን በስጋ ውስጥ በነበረችው ሕያው ነፍስ ነው። ሰው ሕያው ነው የሚባለውም በነፍስ ነው። እግዚአብሔር እንዲህ አለ፣ ሰውን በመልካችን በአርአያችንና በምሳሌያችን እንፍጠር ብለው ያሉት ሥላሴ ሰው በቁመተ ስጋው ሥላሴን ይመስላል ማለት አይደለም። ለእግዚአብሔር እንደ ሰው አካል የሚዳሰስ አካል የለውም። እግዚአብሔር መንፈስ ነው ይላል። ነገር ግን ሰውን በምሳሌና በአርአያ እንፍጠር ሲል በነፍስ ማለት ነው። እግዚአብሔር ዘላለማዊ ነውና ነፍስ ደግሞ እንዲሁ ዘላለማዊ ሆና ትኖራለች፣ አትሞትም። ነፍስ ግን ፍርድን ትጠብቃለች። ቅድም በተነበበው የወንጌል ቃል የዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 5 ላይ በመቃብር ያሉት ሁሉ ይላል። እገሌ ወገሌ ሳይል በመቃብር ያሉት ሁሉ የእግዚአብሔርን ድምፅ የሚሰሙበት ሰዓት ይመጣል። በሕይወታቸው ዘመን እግዚአብሔርን የፈሩ ያከበሩ እንደ እግዚአብሔር ፈቃድ የኖሩ ሰዎች የክብር ትንሣኤ ይነሳሉ። በሕይወታቸው ግን እግዚአብሔርን ዘንግተው በዚህ ዓለም ኃጢአት ተውጠው የነበሩ ለንስሐ ሳይበቁ የሞቱ ግን የሐሳር ወይም የፍርድ ትንሣኤ ይነሳሉ። በዚህ አታድንቁ ይላል ወንጌላዊው። ስለዚህ የእግዚአብሔር ወገኖች በዚች ምድር ላይ ለምን ያህል ዘመን እንደምንቆይ አናውቀውም። ለምንጠራበትም ሞት ምክንያቱ ምን እንደሆነም አናውቅም። ሰው ገና በእናቱ ማህፀን ሳለ ይጠራል። ገና ዳዴ ሲልም ይጠራል። ገና መራመድ ሲጀምርም ሊጠራ ይችላል። በማንኛውም ዘመን ይጠራል። እድሜም ጠግቦ ይጠራል። በአፍላነት በጉርምስናው ወራት ይጠራል። ዋናው ነገር ነፍስ እግዚአብሔርን ካወቀች በኋላ ሰው ለአቅመ አዳም ከደረሰ በኋላ እንደ እግዚአብሔር ሕግና ትእዛዝ እንደ እግዚአብሔር ፈቃድ እንዲኖር ታዟል። ገደብ ተጥሎበታል። እንደፈለገ አይሆንም። ስጋ ግን ደካማ ስለሆነች ሁልጊዜ ወደ ኃጢአት ወደ ክፋት ትወስደናለች። በዚያን ጊዜ በውስጣችን ደግሞ ያለው የእግዚአብሔር መንፈስ ነፍስ የተባለው ደግሞ
ስጋ ወደ ኃጢአት ስትሄድ ነፍስ ደግሞ ታዝናለች። ስለዚህ ነው ሐዋርያው በውስጣችሁ ያለውን የእግዚአብሔርን ቅዱስ መንፈስ አታሳዝኑ ይላል። እኛ ወደ ኃጢአት ስንሄድ ነፍስ ታዝናለችና ነው። እኛ በጎ ሥራ ስንሰራ ደግሞ ነፍስ ትደሰታለች። ሕያው ናትና ፍርድም ትቀበላለችና። ስለዚህ እኛ ይህ ዓለም ዘላለማዊ ቤታችን አይደለም። ለኛ ለክርስቲያኖች እግዚአብሔርን ለምናውቅ በአንድነቱ በሶስትነቱ ያለ አምላክ መሆኑን አምነን የምንገዛለት ሁሉ ሌላ አዲስ ሕይወት እንዳለን ነው ቅዱስ ቃሉ የሚነግረን። ለዚህ ነው ከሞት ወደ ሕይወት ተሻገረ የተባለው። የዚህ ዓለም ሕይወት የሞት ዓለም ነውና ነው፣ የመከራ ዓለም ነውና ወደ እውነተኛው ዓለም ለመሻገር መንገዱ ደግሞ አንድ ነው። በሞት አማካኝነት ወደ ሕይወት እንሄዳለን። ሰው ካልሞተ ወደ ሕይወት አይሄድም። ዛሬ ብርሃነ መስቀል ሞተ የሚለው ቋንቋ ለክርስቲያኖች አይመጥናቸውም። ለብርሃነ መስቀል አይመጥነው። ክርስትና ተነስቶ በክርስትናው ኖሮ እግዚአብሔርን ፈርቶ እግዚአብሔርን አገልግሎ ለወዳጆቹ፣ ለዘመዶቹ፣ ለልጆቹ፣ ለቤተሰቡ ቅን ሆኖ ታማኝ ሆኖ ሃይማኖቱን ጠብቆ የሄደ ሰው አደወ ሞት ውስተ ገነት ነው። ከሞት ወደ ሕይወት መሻገር ነው። ለመሻገር ግን እንደዚህ ማረፍ ይጠይቃል። መሞት ሳንሞት ከለበስነው አፈር ከሆነው ስጋ ጋራ ወደ እግዚአብሔር መንግስት መግባት አንችልም። አፈር ወደ አፈር መሄድ ስላለበት ነው። ነፍስ ግን ወደ እግዚአብሔር ትሄዳለች። ስለዚህ የእግዚአብሔር ወገኖች በሕይወታችን ሳለን እንደ እግዚአብሔር ፈቃድ ከኖር ይሄ ቀን አሳሳቢና አስጨናቂ አይሆንም። ብዙም ጊዜ ሰዎች ስለ ሞት ሲያስቡ ይጨነቃሉ፣ ሞትንም ይፈራሉ። ሰዎች ወደ አስከሬን ጠጋ ብለው አስከሬኑን ማየት ወይም አስከሬን ያለበት ክፍል ውስጥ መተኛት የሚፈሩት ለምን ይመስላችኋል? አስከሬኑ ተነስቶ የሚናገር ሆኖ አይደለም። ሰው ሞትን ስለሚፈራ ነው። ሞት ለምንድን ነው የምንፈራው ያለ እንደሆነ ዝግጆች ስላልሆንን ነው። ከሞት በኋላ ያለው ጉዳይ ያሳስበናል። ከሞት በኋላ ሕይወት አለ፣ ከሞት በኋላም ሌላ ሞት አለ። ይህንን ነው እግዚአብሔር ለአዳም ያለው፣ ትእዛዙን ካልጠበቅ ከዚህ አትብላ ከተባልከው ፍሬ ስለበላ የሞት ሞት ትሞታለህ ያለው። ሁለተኛ ሞት ከእግዚአብሔር ፊት መለየት ነው። ስለዚህ ከእግዚአብሔር ፊት መለየት ያስፈራል፣ ያሳስባል። ነገር ግን ወገኖቼ በንስሐ ሁሉ ነገር ይደመሰሳል። በመጸጸት ሁሉ ነገር ይጠፋል። ንስሐ የበደለውን እንዳልበደለ የምታደርግ የተቀደሰች የእግዚአብሔር ስጦታ ናት። እግዚአብሔር ሰው ደካማ መሆኑን ስለሚያውቅ ንስሐን ሰርቶለታል። መጸጸትን፣ መመለስን ማለት ነው። ስለዚህ ነው እሺ ካል ከተመለስ በረከት ሁሉ የኛ እንደሆነ በነቢያት አድሮ ነግሮናል። ስለዚህ የእግዚአብሔር ወገኖች ከመካከላችን እንደዚህ የእግዚአብሔር ሰዎች ተጠርተው ሲሄዱ በጸሎት በዝማሬ ልንሸኛቸው ይገባል እንጂ መራራ ሐዘን ልታዝኑ አይገባም። ምክንያቱም እንደ ክርስትናው የሄዱበትን መንገድ እናውቃለን። የሕይወት መንገድ ነው። ወደ ሕይወት የሄደ ሰው ደግሞ አይታዘንለትም፣ አይለቀስለትም። በጸሎትና በምስጋና ነው የሚሸኘው። ስለዚህ እኛም ተራችንን ጊዜያችንን አናውቀውምና ሁልጊዜ ግን ዝግጆች እንድንሆን ጌታ
በወንጌላውያኑ አድሮ ነግሮናል። ድልዋኒክሙ ንበሩ ተዘጋጅታችሁ ኑሩ ተብለናል። በማንኛውም የዕድሜ ክልል ውስጥ ብንሆን እግዚአብሔር እንዴት እንደሚጠራን አናውቅም። ምን ጊዜም ግን ዝግጆች ሆነን እንኑር። ያን ጊዜ ሞት አያስፈራንም። ምክንያቱም ወደ ጌታ የምንሻገርበት ድልድይ ስለሆነ ነው። እሱን የምናይበት ነው። ከሱ ጋር ለዘላለም የምንኖርበት መንገድ ስለሆነ ሞት አያስፈራም። ስለዚህ የእግዚአብሔር ወገኖች ዝግጆች እንሁን። ወንድማችን እግዚአብሔር የሰጠውን ዕድሜና ዘመን አሁን ቤተሰቡ፣ ጓደኞቹ ሁሉም ሲመሰክር እንደሰማነው ሁላችን እንደምናውቀው በእግዚአብሔር ቤት ኖሯል። እግዚአብሔርን አገልግሏል። ስለዚህ ሰው የሚጠብቀው ጥሪውን ነው። የጥሪው ሰዓት ደርሷል። እግዚአብሔር ጠርቶ ወስዶታል። ስለዚህ እኛ ደግሞ በሕይወት ለጊዜው ያለን ንስሐ ያልገባን ወደ እግዚአብሔር ያልቀረብን ሰዎች ካለን ንስሐ እንግባ፣ ወደ እግዚአብሔር እንቅረብ። ይሄ ቀን ድንገት ይመጣልና። ስለዚህ እግዚአብሔር የአገልጋዩን ወንድማችንን የኃይለ መስቀልን ነፍስ ይማር። ቅድም እንደተነገረው ከቻይና ታውን ጀምሮ በዚህ ቤተ ክርስቲያን ምእመን ሆኖ አገልጋይ ሆኖ አባል ሆኖ ቤተ ክርስቲያን ባዘዘችው በጠራችው ሁሉ አገልግሏል። የአገልግሎቱን ዋጋ የሚከፍል እግዚአብሔር ነው። እግዚአብሔር ለወዳጆቹ ለአብርሃም፣ ለይስሐቅ፣ ለያዕቆብ ባዘጋጀው መንግስቱ ነፍሱን ያሳርፍልን። እንነሳና የመጨረሻ ምዕራግ ጸሎት እናድርግ። አቤቱ አምላካችን ሆይ የአገልጋይን ብርሃነ መስቀልን ነፍስ ቅዱሳን ባረፉበት ዕረፍተ ነፍሰት አሳርፍልን። ልጆቹን፣ ወዳጆቹን፣ ቤተሰቡን ሁሉ አምላካችን ሆይ ከሐዘን አጽናናልን፣ አረጋጋልን። አቤቱ አምላካችን ሆይ አንተ ሳትፈቅድ አንተ ሳትወድ አንዳች ነገር እንደማይደረግ እናምናለን። ወደህና ፈቅደህ በዚህ ሰዓት ወደ አንተ ጠርተኸዋልና ነፍሱን በረድኤት እንድትቀበልልን በእናታችን በቅድስተ ቅዱሳን ድንግል ማርያም ወላዲት አምላክ ጸሎትና አማላጅነት በቅዱሳን ነቢያት፣ በቅዱሳን ሐዋርያት፣ በቅዱሳን መላእክት ጸሎትና አማላጅነት እንለምንሃለን። የአገልጋይህን ነፍስ መንግሥተ ሰማያት እንድታወርስልን አባታችን ሆይ ብለን ስምህን እንጠራለን። አባታችን ሆይ በሰማያት የምትኖር ስምህ ይቀደስ፣ መንግሥትህ ትምጣ፣ ፈቃድህ በሰማያት እንደሆነች እንዲሁ በምድር ትሁን። የዕለት እንጀራችንን ስጠን ዛሬ፣ በደላችንን ይቅር በለን እኛም የበደሉን ይቅር እንደምንል። አቤቱ ወደ ፈተናም አታግባን ከክፉ ሁሉ አድነን እንጂ መንግሥት ያንተ ናትና ኃይል፣ ክብር፣ ምስጋና ለዘላለሙ አሜን። በቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም ሆይ በመልአኩ በቅዱስ ገብርኤል ሰላምታ ሰላም እንልሻለን። በሐሳብሽ ድንግል ነሽ፣ በሥጋሽም ድንግል ነሽ። የአሸናፊ እግዚአብሔር እናት ሆይ ሰላምታ ላንቺ ይገባሻል። ከሴቶች ሁሉ ተለይተሽ አንቺ የተባረክሽ ነሽ፣ የማኅፀንሽም ፍሬ የተባረከ ነው። ጸጋን የተመላሽ ሆይ ደስ ይበልሽ፣ ልዑል እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነውና ከተወደደው ልጅሽ ከጌታችን ከመድኃኒታችን ከኢየሱስ ክርስቶስ ዘንድ ይቅርታና ምሕረት ለምኝልን ኃጢአታችንን ያስተሰርይልን ዘንድ ለዘላለሙ አሜን። ከልጅነት እስከ እውቀት የሰራነውን ኃጢአታችንን በደላችንን ሁሉ ይቅር ይለን ዘንድ እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ 12 ጊዜ እንበል። ከማሁ በእንተ እግዝእትነ ማርያም መሐረነ ክርስቶስ። ንስሐን የምትቀበል ኃጢአትን የምታስተሰርይ ጌታዬ አምላኬ መድኃኒቴ ኢየሱስ ክርስቶስ ሆይ የኔንም የእነዚህ የክርስቲያን ወገኖችን ንስሐ ተቀበል። ማይሰራ ኃጢአት እግዚአብሔር ይፍታ። ማርያም ሐዘነ ልቡና ታቀልል ማርያም ሐዘነ ልቡና ታቀልል ሐዘነ ልቡና ሐዘነ ልቡና
ማርያም የልብን ሐዘን ታቀላለች የልብን ሐዘን የልብን ሐዘን የልብን ሐዘን የልብን ሐዘን ታቀላለች የልብን ሐዘን የልብን ሐዘን የልብን ሐዘን የልብን ሐዘን ታቀላለች ማርያም ሐዘነ ልቡና ታቀልል ማርያም ሐዘነ ልቡና ታቀልል ሐዘነ ልቡና ሐዘነ ልቡና ሐዘነ ልቡና ሐዘነ ልቡና ታቀልል ሐዘነ ልቡና ሐዘነ ልቡና ሐዘነ ልቡና ሐዘነ ልቡና ታቀልል ቀብር እንግዲህ እርሶና እኔ ነን ቀብር